Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. March nikhat, Zarhteni Baibal relnak Sirah a ngan 17 a hme pakhat in 13 tiang. Bawipa nih minung phun cu vawlei in a ser i vawlei ah kir ṭhan a si. Ni tampi le caan tampi a pek hna i vawleicung i thil vialte cung nawlngeihnak a pek hna. Amah bantukin ṭhawnnak in a ṭhumh i amah muisam in a ser hna. Zeizongte cu minung ṭihnak he a khahter hna i saram le vate hna i bawi ah a chiah. Lei, mit le hna a serpiak hna i ruahnak thinlung kha a pek hna. Hngalhnak le thiamnak in a khahter hna i a ṭha le a chia kha a hmuhsak hna. A tuahmi thil lianngan hmuhsak awkah an lungthin chungah amah ceunak kha a khumh hna. Cuticun a tuahmi thil lianngan kha hmu in a min kha an thangṭhat lai. Hngalhnak kha an hmaiah a chuahpi hna i nunnak phunglam kha a pek hna. Amah he zungzal thisen biakamnak kha a tuah i an sinah a bia ceih lairelnak cu a phuan. An mit nih a sunpar lianngannak kha a hmuh i an hna nih a aw sunglawi cu an theih. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Marka a ngan pahra a hme 33 in 16 tiang. A biatlangpi Ngakchia thluachuah a pek hna. Jesuh sinah khan a kut in rak tongh hna seh tiah ngakchia tete kha an ratpi hna. Sihmanhsehlaw a zultu hna nih khan cu hna cu an rak sik hna. Cucu Jesuh nih a hmuh tikah a thin a hung i a zultu hna cu, "Ngakchia cu ka sinah ratter ko hna u. Pathian Pennak cu hi bantuk mi hna ta hi a si caah annih cu kham hna hlah u. Mah hi philh hlah u: Pathian Pennak kha ngakchia nih a cohlan bantukin a cohlang lomi cu ahohmanh Pathian Pennak chungah cun an lut lai lo," tiah a ti. Cun ngakchia cu a pom hna i an cungah a kut a chuan i thluachuahnak a pek hna. Bawipa thawngṭha bia a si. Atu caan cu nihin kan relmi Baibal ca chungin thlarau thazaang kan i hrawmṭinak caan a si ta rih lai. A tlangpi cu fimnak le zumhnak. Sirah a ngan 17 a hme pakhat in 33 ah minung cu Pathian nih amah muisam keng in a sermi, vawleicung uknak nawl a pekmi hna le hngalhnak le hngalhthiamnak le ziaza thleidan khawhnak thazaang a ngeimi, an tuahsernak caah Pathian sinah bia an chim lio le a nawlbia ningin nunning phunglam ah an i tlaih lioah a dang tein a ummi dirhmun kha a langhter. Minung sinak he aa pehtlaimi rian nganpi le Pathian pekmi thil ti khawhnak kha fimkhur tein hman a biapitnak kha a langhter. Minung chuahkehnak le hmailei kong he pehtlai in a langhter rihmi cu Pathian nih minung cu vawlei in a ser hna i a donghnak ah vawlei ah a kirter hna lai timi chimnak in a thawk. Aa thleng lengmangmi minung kan nunnak nih sernak vialte hrampi a simi Pathian cungah kan i hngatchannak cu a langhter rih. Minung cu vawlei a cung i a ummi thilnung hna cungah nawlngeihnak uknak nawl pek kan si. Genesis a ngan pahnih a hme 15. Mah nih hin sermi thil zohkhenh awk le a fimnak le a ṭhawnnak hmangin Pathian sermi thil vialte kha zohkhenh dingin rian an ngeih kha a langhter. Pathian muisam keng in ser timi ruahnak nih a langhtermi cu minung pakhat cio nih an ngeihmi upatnak le man ngeihnak kha a langhter. Cun nunzia le thlarau lei ṭhanchonak zong a langhter. Cun Pathian nih minung kha khuaruah khawhnak, hngalh khawhnak le a ṭha le ṭhalo thleidan khawhnak hnga caah lungthin lei le mit timi hna laksawng in a kan pek. Cun sermi minung hna nih Pathian ṭih le a nawlbia ngaih dingin nun ding le zulh ding kan si timi hi philh hlah u sih. A nawlbia cu minung hna sinah a phuan i ding tein kan nun khawhnak hnga caah le zungzal nunnak kan co khawhnak hnga caah a biapi tukmi kan nun lamhruaitu a si ti zong hi philh hlah usih. Pathian ṭih le a nawlbia ningin nun a biapitnak, sermi minung hna nih zulh ding le Pathian ṭih le a nawlbia ningin nun a biapitnak kha sermi minung hna nih zulhnak in a langhter. Cu nawlbia cu minung sinah a phuan i dinnak nunnak caah lamhruaitu a si. Marka a ngan pahra a hme 13 in 16 nih ngakchia zumhnak le hngahchannak he Pathian nih a biapitnak kha a langhter. Vancung pennak luh khawhnak ding caah mah le mah dinfelnak le vawlei hlawhtlinnak i bochan loin a derthawmnak le a lung a kauhnak le Pathian cungah i hngatchannak tling in a langmi ngakchia zumhnak kha cohlan a hau ti kha a langhter. Jesuh nih ngakchia pawl kha fakpi in a don hna. A dawnkhantu zultu pawl kha a mawhchiat hna. Pathian Pennak cu ngakchia bantukin aa toidormi le cohlan a thiammi hna ta a si ti kha a langhter. Nihin ni caah kan relmi thawngṭha bia cu Mark a ngan pahra a hme 13 in 16 a si i Jesuh nih ngakchia cu ka sinah ratter ko hna u. Pathian Pennak cu hi bantuk mi hna ta hi a si caah annih cu kham hna hlah u. Pathian Pennak kha ngakchia nih an cohlan bantukin a cohlang lomi cu ahohmanh Pathian Pennak chungah cun an lut lai lo tiah a ti hna. Jesuh nih ngakchia hna a sunsak hna ning hi kan zoh tikah an fim an thiam ruangah si loin theihhngalh khawhnak a dih a umnak in an zumh khawhnak ruang tu ah a si timi hi philh hlah usih. Phunkhat in kan chim a si ahcun an zumh dih cikcek caah a si tinak a si. Zultu hna nih a hramthawk ah ngakchia hna kha Jesuh sin an naih khawh lo nakhnga caah an i zuam. An ruahning le Jesuh ruahning cu aa dang hringhran. Ngakchia hna cu a biapi lomi ah an rak ruah sual hna. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun dawtnak lungthin he a rak cohlan ko hna. Hihi kan zoh tikah minung hna nih thleidannak lungput kan ngeihmi kha a langhter. Pathian nih cu a fapale hna cungah thleidannak zeihmanh a ngei lo. Zultu hna bantuk a simi Pathian rian a ṭuanmi hna nih kan i ralrin ngai dingmi a si. Khrihfa hna chungah member hna chung zongah thleidannak lungput kan ngeih lo ding kha a biapi tukmi a si ti hi philh hlah u sih. A ngaitu zapi nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Aw Jesuh, na mithianghlim hna sa cu ramsa hna rawl ah pe hna maw? A bawm khotu an um lo maw? A fang e na sal ṭha hna rual cu e zu le va hna rawl ah maw an pek hna chantu ngai in maw an hram e An thisen cu Jerusalem ah ti bangin thlet ko hmanhseh, na sal ṭha hna thisen man cu mi kip nih hngal dih hna seh. Bawi nunnem na pasal ṭha kaltakmi vuitu ding an um lo e. Profet hna an chim chungmi. a tlung cang e. Thisen chuak in vai lam cungah a tei cang e. Pasal ṭha tin ne hnu zul ding i an thisen hi tu ah kan au ve. An thisen cu Jerusalem ah ti bangin thlet ko hmanhseh, na sal ṭha hna thisen man cu mi kip nih hngal dih hna seh. Bawi nunnem na pasal ṭha kaltak mi vuitu ding an um lo e. A fak e na sal ṭha hna rual cu e. Zu le va hna rawl ah maw an pek hna? Chantu ngai in maw an hram e? An thisen cu Jerusalem ah ti bangin thlet ko hmanhseh, na sal ṭha hna thisen man cu mi kip nih hngal ti hna seh. Bawi nunnem na pasal ṭha kaltak mi vuitu ding an um lo e. An thisen nih tu ah kan au ve. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.